kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Si kapay laang ti makaam mo iti kaanakam ha, Hazel ading ko. Anya ngay nga rod manang, no choice nang runa pa'y, kat may sa abalay mo ti pagnanaadan tayo. Naimbag taad da balay day dinanang kentatang. Ayun kaano ti flight mo ay manang? Inton Miyerkules ading ko. Ni, dandani nga rodan Hun nga rod, itapay laang kat mailiw akon. Bagbagam to ni James manang. Ibagam dagiti nasken nga aramiden na. Hun ading ko, ag 1-on-1 kami sakbay ti flight ko. Ibagam kun kwa na, ajak kaya ti sakit ti ulo manang. Ay nawaw, anyat pa nagkitam iti kaanakam aya. Sakit ti ulo? Siyempre, sa balilatan o adda ka nga inana. Anyat amok ngay, amangan no. Ay naading ko nabayagan nga kakadwa tayo. Kasla di mo am mo ta kaanakam mo. Nag-flight mo't gaya mo ni Manang Mau. Wan nana, idi pa Miyerkules. Di dudwa kailangan iti kaanakam di tabalayaw. Wan, awan pa'y makalawas. Ngamay na, masiksikurana ko nana. Ay nawaw, anya launay ay ati pakasikuram na kong. Ti kaanakak anana, nang rugi di nagabrod ni Manang, kat di matan matatao di tabalay. Sa dino ti papapanan na aya. Jak amu anana. No agsarudsudak, kat di namat ibaga no sa dino. Di pa yun sumumbat na duma. Kasla aklaangin alabas-labasan na ijay. Anya, Nang runa itaa, taada motor na. day tatiriga na. No adadakas ama pasama kenkwana. Amangan no si kanto ti pabasulin ti kabsat mo nakaw. Day tangarot ti pagdandanagak launay nana. Noong takmot, siyak ti dakas iti imatangdang agina. Bagbaga amlat ta ti kaanakam. Ipakaawat mo anasaya at kenkwana. Tapara mo laday ta iti pagsayaatan na. Manganan, James. Umuna ka nanti. Ay nawaw, may sa aldawan a cellphone mo ti dumdumugam. Isungarod mo tiliw-liwak anti. Apay ka di aya. Imbis atulungan nak iti maaramid dito'y balay. Na, apay akas ti pa nagsasauyo kanyak. Katadamot ipaw-paw it ni nanang akwarta kada kayo. Saan akwarta ti issue dito'y? Pangasim di ka kumamat agbalin a sakit ti ulo kanya. Kasano asan nga sakit ti ulo yo. Katday tamot mang sipsipot itar aramidag to ubraan yo. Tunggal ang daramidag at damay bagayo. Siyempre, masapul abantayan ka. Inbilin na katiinam kanyak. No baybayan ka, siyak to ti mapabasol no adadakas a mapasamak keng ka. Nyan timay. Oo, ikay launay. Awanda ka sa mapasamak kanyak. Tagan anadak mo't akanayon. Amangan no limablabas ti kaanakak dito'y balayo, tataranday. Ay, weng. Itay pa'y alimabas da na kong. Nakamotor da kadagiti gagayim na. Kunak tumot. Ay na, talaga asakit ti ulo day ta akanakak. Apay, saan nagpakadakin ka? Saan, tata? Di na pa'y nga rod replyan dagiti text ko kang kuana. Uray dagiti awag ko, di nasungbatan. Ay, unayay. Amo ka din ni nanang na tigas tangar aramidin na. Saan pa'y, tata? Eh no, ibagam kin Angeline. Itigas takit bagbagaan na ti anak na. Amangan no siyak tupay ti madaksan, tata. Wala, ngam si kamot tintag kun konsumisyon no agul-ulimag ka. May mayat lata no ipakaamom kin kwa na dagitar aramidin ti anak na. Amangan no inton madamdamakit si kati mabaliktad. Sa bagay, ibagak to kin kuana no umawag manen. Kumusta ti anak ko dita, Hazel? Ag
Konsumisyonak nga ron iti ar-aramiden na manang. Ay nawaw, apa yan? Bulak-bula unay ni James manang. Madanaga ta dapay motor na. Ay, sika talaga. Gagangay na aading ko. Di nakpayan matulungan iti maaramid dito'y balay. Ultimo agsaam kan aginaw, di na maaramid manang. Kasanumat ana ibagam ti kasta, kat insurok met ti anak ko. Wan, insurong. Ngam sa bali ti ugali na nudakda kami laang manang. Ay naading ko, amangan met no adda nga mindakes ngayon sa usawang mo. Ne, awan amanang. Agan ano saktupay dito'y. Siya kundi agad adjust para kang kuana. Saan met siguro a big deal no si kati agad jas? Kan may isa, saan ka amarigatan? Ngamin, saan meten nga agdaydaya por ti anak ko? Ay na, no amumlaang manang. Narigrigat ang mabantayan ti anak mo, ngam ti maladaga. Saan adakes ti agpaliwaweng no sagpaminsan laeng ading ko? Kasla saan mo met anapadasan ti kasta? Ngam sobramat ngamin ti. Ala, agpakada ako. Tada trabaho kinton madamdama. Agi na naakpan. Hello, manang Angeline. Apaya kas JT text mo kanya? Adda parikot manang. Ay nawaw, anya manan. Kaipaw po itkulaang ti kwarta iti napalabas alawas. Saan a kwarta ti parikot manang? Ti anak mo ti parikot ko. Apay, anya ti inaramid ni James ayan. Saan a nagawid iti duang aldaw manang? Tinaibagapay ti maestrana kat manmanukano asumrek. Ne, apay ngay akasta. Kanayon kumat abagbagaan, ngam dinakmat ipangpangag manang. Amangan mangamin no inungtam, iso nagtalaw. Saan a maliklikan dayta, tanatangkan mat ti ulo di anak mo manang. Natangkan ti ulo mo't nga bagbagang. Nasingpet to pa'y ideadda at dita. Nasingpet ata adda ka a makakitkita. Ngamay na, singpet kitab di anak mo manang. Ay na, di mo pagsasawan iti kasta ti anak ko. No di mo kayat asyak ti makalaban mo. Anya? Imawag ni Antim kanya. Ay nawaw, anya timpulong na kada kayo nanang. Dual daw kanumeten, adi ka nagaway. Sa anak anagawid, takasurun ko ti ugali ni Auntie Hazel nanang. At dahil kita ang tigayim ko ita. Tsak dagawid di balay. Apay, anya ti naramid na kan. Kanayon nakngungtan. Anya? Una nang, kabilin nakpay nakwa. Naranggas na hindi kanyak nanang. Ay, una yun ni Antim. No agsasao, kasla sikat ti ayan ti bidok. Kagayam, at damat tanda kas ngar aramidan na ka. Kasarita yung mananang. Ibagayo at inak pakibibiyangan. Kan mabalin, agawid kayo kumapay. Talaga kasta ti aramida kanak ko. Saan ang maiparbang ti kasta ngar aramidan na ka? Isumat lagayam asaan akayat ti kaanakam ti agawid di tabalay. Nakapagsarita kayo ka din manang. One, kiti na ibaga na kanya. Kabkabilam ka no. Naranggas ka kan kuana. Ay nawaw, siyak, naranggas kang kuana. Isumat tinaibaga na kanya. Ay na manang, agululbut ta anak mo. Amok ni James Hazel. Ayan ni James itaaya. Adda iti ayan ti gayim na. Kabutang na ti agawid. Ngamin, aglablabos ka. Saan mo nga min amakit kita ti aramiden na dito, itunggal awan ka, isuan na lakakan ka ti agsaw iti kasta manang. Nay, anyat kayat mo asawan Singpet kitip ti anak mo manang, nasingpet laang no adda ka amakakit kita. Ngam no awang ka, ay na, nagrigat ti agsasao. Ang ngam adda kang kaday tamanang, no patpatsyem ti idandanon na kang ka. Makaamu kayo nga rudan nga gina. Ay wala, talaga amakaamu kami. Saan ko pinanawan ti anak ko dita tapno maltratuam? Ang sagana ka kunak tumag. Apaya kasta ti tsuram si ka Hazel. Makapasurun dagita at tao. Ay nawaw, asino at tao na kong. Damanang Angeline kanti ka anakak Apay ka di aya, anyat na pasamak. Kasta unay ti ungot ni manang idi mawag. Indanon kanu ti kaanakak anaranggasak keng kuana. Sinubraan nan samot ti impulong na. Day tangarod nana. Ay, makapaburat day ti dara. Kat anya ngay ti plano ni manang mo. Jak amo nana.
Urayak ano kaano nga gawid. Kasta unay ti ungot na kanyak. Di na amo abalasubas met ti anak na no dakda kami laeng. Jay ka anakam ngay, nagawid ka day. Saan pa'y nana? Agawid laeng met no kaano akayat na. Wen nanang, nalabas na ti Hazel. Itatanda akon, awanin pagdanagam anak ko. Nanang, ang subli kayo kadipay di abroad? Wen anak ko, kapilitan nga agsubliak tapno makaurnungak. Ngamawan pagdanagam, tasakbay nga agsubliak ijay, siguradwak ang natalgad ti kasasaad mo iti daytoy abalay. Ay nawaw, ang mga no bumalas na ti Hazel noon kayo nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Ti second floor, pakargaak iti agdan iti ruar. Tapno saanan ang masapol ang magnaka iti first floor. Ijay kang agnaed, solom dayjay, tapno awan maibagbagan ni Antim. Agpaiso nanang? Una, kabailak ng aramiden dayta, para ken ka anak ko. Pakargaak iti agdan ijay ruar amapan ijay second floor. Sige laeng manang. Imbes sa anak ko mga agawid ita, awanan tak-tak ti kasta nga aramid mo. Ay nawaw. Apay asyak ti pabasulom manang. Di mo ammo no apay? Ay na manang. Singpet kitib ta anak mo kunak lang aruden. Balasubas deta sumungsungbat no awan ka makakit kita. Sana pud no day tanti. Si kantupe ti kanayang agong unget. Agungutak laeng mat no bidot ti araramidem. Ulbud ka. Ibagam ti pud no ken nanang, anti. Sika ti ulbod, James. Di nakman balbaliktadan. Ay agsarden kayo adwa. Si Kamet Hazel, bakbaketan ka, ngem kasta ti ug-ugalyam. Anya ti kayat mo ang mapasamak manang. Agul uli mo kak, uray balasubas ta anak mo. Uray di naktulungan dito'y balay. Kasta ka di? Awan pagdanagam, taag kanya-kanya kayo matkit din. Nasaysaya at pa'y manang. Diyak kayat ti agkonsumisyon manag. Nangig ko nga agap apa da Hazel ken Angeline di tabalay da itay. No kasta, nagawid gaya man ni Angeline kabsat. Wen kapsat, nag-aawid ay. Nasaya at mat no kasta. Wen nga rod Kaasila unay ni Hazel itar aramidin ni James Kinkwana. Nangeg ko nga min ti nakisarita na kin ni Antina. Ket talaga abalasubas. Daytoy mo't nga Angeline. Kanunungan na tibidod nga aramid di anak na. Wen ata nasingpet ka no nga road. Di pa'y lagpakabit iti CCTV di tabalay da. Tapno amuna ti mapaspasamak. Naku nampay kapsa. No dadduma, narigat ti tumulong. Tadatao pa'y laeng ti madaksan. Wen nga rod kapsat. Sa pa'y lakuma, tamasulbaran day ta aparikot da. Nagparamid kamot gayam iti agdan iti ruar nga agturong iti second floor, balasang ka. Aywan anana, ta iti second floor ti pagnaedan ni James, ni Hazel mat iti first floor. Aywan may mayat manan. Aglablabos mat ngamin day ta akabsat ko. Ay nawaw, anyaya ti basol ni Hazel. Naranggas nga rod iti anak ko, nana. Oray na minsan. Awan pa'y nadamag ko akinabil na ti anak mo. Isumat ti indanon ni James kanyak, nana. Kahit patpatyam ti dandanon di anak mo. Anya? No dadduma kat balasubas ngamin di anak mo. Nangeg ko no kasano a pagsasawan na ni Antina. Ngamuray na minsan, jak pa'y nakita akinabil ni Hazel dayjay. Naanusto pa'y di kabsat mo. Oho, sa anak amamati, nana. Saan nga agipunong ti anak ko no awan dakas nga aramidan ti kapsat ko? Kumusta mo tantilin na nginyo iti kaanak balasang ka? Kas iti sigud nana. Manmanungag sarita kami. Iso a relax da tao ita. Awanan pagparikotak. Anya jay nadamag ko. Adda kanumot babae nga yaw-awid na dita. Agpaiso nana. Ay nawaw, nakitam. Wan, makitkitak ngam agul uli makaklaang. Saan mo nga ibagakin ni Manang Mau? Saanan nana? Makaamudamatan nga ginaa. No agipulungak, sigurado asyak tumanan ti pagbalinan da akong trabida. Narigatan nana.
Hello, nanang. Pudno ka di tindanon da kanya, ah? Ay, nawaw. Anya tindanon da kada kayo, nanang. At da kanumot sinikugam. Ha? Ay, ikuha, nanang. Ibagam tagpaiso kanya, tay mawag ti ina jay babae. Kasta unay ti unget na, kabayatan ti panagsarita mi. Nagayatan mimot adwa tinapasamak, nanang. Ay no, James, aya. Anya timbagada kada kayo, aya. Naskan nga agawidak manen. Naskan asulbaran tayo ti parikot nga inaramid mo. Unay kamutan, Hazel. Apay ka di manang. Adda basol ko? Apay mat adi mo imbagbaga nga dagaya man iyaw awit ti kaanakam a babae. Ay na manang. Jakon kayat ti makibiyang iti biyagyo nga agina. Ay managing bubukod ka. Ay nawaw. Siyak pa'y ti managing bubukod ita manang. Agpaiso man. Saan asyak ti pabasulom iti kastaan na pasamak, tawan amok dita manang. Isungarod nga nagululima ka, tadyak kayat ti agbalin a kontrabida iti biyagyo adwa. Hayawan pa'y serserbim mat akabsat. Di mo ipabasol kanyak ti pagkurkurangam, kas ina. Idi pa'y nga ibagbagak kang kadagiti kalukwan ti anak mo. Ngam dinak mat impangag. Siyak pa'y ti ginuram. Itaakas ti tinapasamak. Siyak latagayam ti kamali. Unata si kalaang matikadwa na ditoy. Ay namanang, no siyak ti sika, di kan agabroad. Bantayam laangan ta anak mo. Tapno makitam ti pudno nga ugali na. Sensa, mitin nga gisubli ni Angeline ija abroad. Isumat ti mangmangag ko adamag kabsat. Manula ang titawan di anak na. Ita, at damot tin putot na. Anya ngay nga road. Ma'am, nun niya tinagsasaritaan da? Agkasar ka no dagiti dwa. Iso ti request dagiti dadakkel di babae. Anya nga tamo dagita, no maipapan iti palagpamilya. Awan agpadadama nga rod apaliwaweng. Kaasi ni Angeline. Pangaasi yumat tumulong kayo iti maaramid dito'y balay. Wala nang. Sursuruan nyo ti tumakder iti bukod jo asaka. Taday tama nga rod ti piniliyo. Nanang, nakaluto kayo ka din? Da kayo matang ti makaamong agluto. Di kay agbalin a konsumisyon iti daytoy abalay kunak tumod. Kasla sandak mo't nga anak iti kastangar aramidan nyo. At nga rod putot mon. Nanang, Mangkita kakit di iti pakitang danam dita. anya? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. Anyat nam namaem ayan og pamilya ka. Agtrabaho ka tapno ad dalamutan ti pamilyam. Wala nanang, agaplayak to. Konsumisyon dagita at tao. Di mat imbagak kang kaide, asing patkitib ta anak mo. Jakmet ammo apod no gayam ading ko. Siyak tumo nga minti ka mali iti imatang mo. Gapot tatim pagarup ko ket pudno ti dandanon ti anak ko. Ibagbagamat dagiti kaaruba tayo ti ugali ti anak mo. Uray da na nakura. Kinasarita da kakanaw. Kayat ko lang amin aprotektaran ti anak ko, Hazel. Sapay la ko mata maawatam day ta ading ko. Wan, kas parentes, rumbang nala ang aprotektaran tayo dagiti anak tayo. Ngam adda ko malimitasyon day ta. Nang runa no kamali ti aramiden da. Protektaran tayo ida, ngam saan akayat asawan day ta, akanunungan tayo, agraman bidot nga aramid da. Husto ka, ading ko. Hanggang naladawan ti amin manang, nailawanan ti anak mo. Wan nga rod, saanan ang maisubli ti na palabas? Ngam pagnakman mi day tuyen nga agina, ading ko. Ay, nawaw! Kas naganak, pagrabangan tayo a protektaran dagiti anak tayo. Ngamno ammo tayo abidot matan ti araramiden da, rumbang nalaang mat nga ilintag tayo. Tipudno a panagayat kan panangisakit kadagiti anak tayo, kat babaan iti panangisuro iti nalintag ken na Diyosan a sursuro. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.